Nos ta bek i nos ta pasa mesora pa notisianan for di Kòrsou ku nos kolega Angelica Paris, ku tópikonan relevante ku ta pasando na Kòrsou. Entre otro, desaroyo sosial, ekonómiko i finansiero ta keda un reto na Kòrsou. Ami ta Angelica Paris, anto esaki ta e headlines nan pa loke ta e djaweps aki 7 di ougùstùs 2020. Sí, Merka ta deklará Aruba un isla di pandemia pa loke ta trata Covid 13, algu sumamente lamentabel. I e kontrast aki na Kòrsou, pa e luna di yüli un oumento di kantidat di turistanan ku a bishitá nos isla, 8000, 8000 pasahero. Anto den tur e asuntu di Covid aki den área di Karibe, kon ta pará ku e sosten finansiero ku nos mester haña di Hulanda? Kruseronan di bishita ketu bai Covid den Karibe, un preokupashon hopi grandi. Chisme ta bèk. Den último 3 dianan, e kasonan di COVID-19 na Aruba a oumentá di un forma spantoso. Sí, spantoso. Entrante awe, Kòrsou ta sera frontera ofisialmente pa Aruba. Simplemente pasobra e kasonan nobo di infekshon a tuma lugá den nightclubs, área di turismo, Palm Beach i tambe na un sports hall, un gym. Kaminda hendenan a frekuentá entre 17 di yüli pa 3 di ougùstùs i nan tur tin e síntomanan. Bistimentu di tapaboka ta mandatorio, mester, obligá. Tambe tur kaminda ku tin eksponentenan ku ta kana den públiko ku ta topa otro, mester bisti tapaboka, sino bo ta haña but. Esei ta loke miembro di Ministerio Públiko e bosero Vanessa Chong Kok a bisa. Señora Chong Kok ta representá òf ta remplasante di korpschef. Otro establesimentunan tambe ta será i manera ta konosí, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a bisa ku nan ta spera 2 siman. Kambionan ku por tuma lugá den 2 siman i nan ta bai wak kiko ta bai hasi. Prevenshon ta ku tur hende ku ta infektá i tin sitionan kaminda tur hende ta infektá ku mester a sera kompletamente pa hasi e trayekto di limpiesa. Eze Gerstenbluth, ku ta epidemiólogo na Kòrsou, a papia riba tapaboka, ku nan ta obligá, aki no. Pero asina bo ta den un sitio ku hopi hende riba otro, mester bisti tapaboka. Por ehèmpel, un bùs, transporte públiko. I e úniko medida ku ta vigente te ainda ta prevenshon. Laba man, 2,5 meter di distansia i wak pa kuida bo kurpa i bo salú. Den transkurso di e dianan aki tin kruseronan ku ta di bishita serka nos. Tin medidanan di prevenshon ku a tuma pa evitá ku un ku otro por bai robes. Na bordo di un di nan tabatin hasta personanan ku a detektá ku COVID-19. Nan mester a hasi e tèstnan nesesario. Dr. Izzy Gerstenbluth a splika kiko a hasi i señora So Bridgewater, ku ta relashonista públiko, a duna tur e detayenan adishonal pa Dutch Caribbean TV. Riba djamars, dia 4 di ougùstùs, Kòrsou por a yama bon biní na seis barku krusero, di kual sinku ta di Norwegian Cruise Line i Silver Origin di liña krusero Silver Sea. E barkunan di liña krusero Norwegian Cruise Line, ku ta Insignia, Pearl, Sky, Gem i Sun, a skohe Kòrsou komo un puerto safe pa nan keda pa largo plaso. E barku Silver Origin a bini Kòrsou pa tuma servisio di bunker. Na e momentunan aki tin tambe Caribbean i Coral Princess mará na Mega Pier 1 i 2 i tambe Resolute ku tin algun luna kaba na Kòrsou i ta mará na Damen. Huntu nos tin un total di 9 barku krusero den hafnan di Kòrsou, sin pasahero krusero a bordo, pero sí ku tripulante. Apesar di e situashon aktual di COVID-19, Tòg bishitanan di e barkunan aki tin un efekto ekonómiko positivo pa Kòrsou, di kual tur stakeholder ta benefisiá for di dje. Covid 19 a trese un deskonfiansa i un malkontentu den loke nos tur a konosé komo e relashon entre nos i nos banko amigu i nos banko di konfiansa. Michael de Sola, gerente general di Banko Maduro, a bisa ku e situashon di Covid 19 i loke nos tin awor ku Aruba a pone ku kambionan lo sigui bin. Pero nos mester tin nos mester tin e forsa pa karga i siña biba ku ahustenan ku ta tumando lugá rònt mundu. Pa kuminsá, si tin e klientenan ku a haña un servisio no akustumbrá òf ku nan mester a para den solo, nos diskulpa pa esei. Tur no ta un èksküs, pero ta tin su motibu de de ber ku nos manera di interpretá e tendé entendé n'e momentonan ei e kosnan di distansha di dos meter, tambe kuantu hende bo por tin riba den un edifisio òf per vierkante meter. Poko poko nos tambe a bin pensa ku e kosnan ei no mester ta asina, nos a papia ku nos hendenan di meo ku a bin mira, anto nos a pasa e an ke men ku por ehèmpel aki na Punda hende no ta para mas pafó, nos ta paden mas trankil. Nos empleadonan nos tin hopi hopi gradisimentu i rèspèt pa nan pasobra nan a haña hopi dje kehonan. Pues ora bo ta para den frontline. Ta nan ta soldánan. Ta esei, ora bo ta para den frontline ta ta bo tin e kontakto yori ku e kliente. Algun kliente ta mas trankil, nan no ta wòri muchu òf nan otro tin purá, nan no ke para einan, mi ta komprendé solo. Plus nos tur ta un tiki mas tenso ku nos ta ta, bo a bisa sinku luna pasá dor henter e e covid aki, e ta trese hopi inseguridat na hende, kon kon largu e ta dura. Mi ta mi ta haña un entrada otro luna ainda, mi ta mi ta bai tin un trabou otro luna, mi yunan mester bai skol, ta bai tin skol, skol ta e habri, no ta habri. Awe mes henter e historia ku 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 Aruba, por ehèmpel, hende ka bai Aruba awor por ta no por bin bèk, nan mester wanta òf hende ka bai Sint Maarten, ke men tin tin diferente inseguridat i nos komo banko tambe mester a komo ta mekor diskubrí nos manera di hasi. Mi ta kere ainda nos lo bai kambiando kos, manera nos tin na Kòrsou 11 branch, nos a den kuminsamentu nos a sera Si mi entera nuebe ora ta tin lockdown total. Dus dos so ta abri. Nos a mira, hey, esei si n ta bai muchu. Nos a bai kuater. Di kuater nos a bai sinku. Di sinku nos a bai seis. Seis nos tin awor. E otro sinkunan tin diferente motibu ku Chiku tambe a yega splika i Ruthsella pakiko nos no ta bai habri nan mas. E straño ta ku den corona mi ta kere kasi tur hende mester a pensa di nobo nan nan nos bida reevaluá i nos komo banko tambe dus mi ta papiando di mi mes personal aunke ami tambe ku mi kasá i nan ta a mester a pensa kos di nobo. Notisia na ultimo momento ta nifiká un impakto grandi riba henter mundu i e ta afektá te den bo porta e kas. Den oranan di atardi Merka a deklará e situashon di Aruba komo un un pandemia, siguiendo e ruling di Center for Disease Control. Para ketu un ratu i mira kon e ta afektando henter mundu i asta nos. Tin hopi yu di tera ku ta na Aruba. Tin merikanonan ku ta na Aruba. I e situashon aktual ta pone ku tur hende ke bai kas. Hopi negoshi a sera nan porta. Minister President Sra. Evelyn Wever-Croes tabatin e siguiente deklarashonnan. Un bon tardi na tur ciudadano di pais Aruba. Un rato pasa mi a wordo informa door di autoridadnan di DVG cu e conteo total pa casonan nobo p'e dia di awe ta 89. 89 caso adicional den un solo dia. Esaki naturalmente ta un cantidad hopi halto, un kantidat hopi preokupante, pero pa pone den konteksto tambe e ta e kantidat debí na hopi mas tèst ku ta wòrdu efektuá pasobra e vírus aki a plama na diferente fuente. Mester bisa ku tur e personanan aki ta den isolashon i mi ta hasi un apelashon fuerte riba kada persona ku ta positivo, por fabor tene bo na e reglanan di isolashon pa yuda nos pa no sigui plama e vírus. Nos ta deseá bo un pronto rekuperashon I mi ta contento di tene cu tur ta den un estado di salud relativamente bon cu nan por ta na cas y no tin no ta rekeri asistencia medico actualmente. 89 kaso ta hopi i no, mi lo no keda strañá si siguiente dianan e kantidat aki sigui oumentá. 89 kaso nobo, nos ta prepará p'e, nos tin sufisiente tèst, nos hospital tambe ta prepará p'e. Sin embargo, e nivel di pániko ku tin den komunidat sí ta perkurando pa nos sistemanan jam i pega. Kiko ta lokual ku nos ta pidi di kada siudadano? Si bo tabata den un kontakto ku un persona ku a tèst positivo òf si bo tabata na un di e establesimentunan ku a wòrdu menshoná ku a wòrdu konsiderá un brongebied di brote, den e kasonan ei nos ta pidi bo pa inmediatamente bo bai paden i bo keda paden den sèlf-kuarentèna, bo usa bo mondkapje den kualkier kontakto ku bo por tin ku otro hende i yama bo dòkter di kas pa e regla un sita pa bo i sinta trankil na kas warda bo sita. Antes nos por a garantisá un sita mesun dia, awor ki nan ta tardando algun dia debí na e kantidat haltu di tèstnan ku nos ta hasiendo. Nos ta pidi bo bo koperashon den esaki, pasobra anyway si bo tèst positivo ta bo mes tin ku take care di bo isolashon tambe na bo kas pa bo no ta den kontakto ku otro hende i sinta trankil warda e virus sali for di bo kurpa. Solamente esnan ku ta rekerí asistensia médiko urgente nos ta pidi pa pidi esaki, anto e ora bo ta haya asistensia médiko urgente tambe. Gobièrnu di Aruba a tuma e siman aki algun di e medidanan, medidanan ku a wòrdu menshoná kaba. Medidanan aki ta pa pèrkurá ku aki den dos pa tres siman nos purba dominá e oumento di e kantidat di kasonan aki. Bar, rumshop i nightclubnan ta será te próksimo aviso, nan ta será henter dia, den tur sirkunstansia te próksimo aviso. Fiestanan na kas tampoko ta wòrdu permití den gruponan grandi i sigur no ku músika. I nos ta eksihí uso di mondmask den transporte públiko, ta konta tambe pa taksi i tourbus, i komo bishitante si bo bai na kualkier ofisina òf tienda òf establesimentu, komo bishitante bo tin e obligashon di bisti e mondmask. Den e ofisina mes, esnan ku ta traha den e ofisina, esei e doño trabou ta disidí kiko ta e protokòl, pasobra esnan den e ofisina tòg ta wòrdu konsiderá un tipo di cluster. Pero si abo ta bishitá un ofisina òf un tienda, bo mester bisti un mondmask. Tambe mi kier rekordá tur hende ku pa loke ta trata entiero, e protokòl ta válido ku un kantidat máksimo di bintisinko persona na funeraria, na misa i na santana tambe. Tambe mi ta kier a rekordá tur hende ku misa i iglesianan nos no kier sera nan ainda, pero nos mester koperashon di tur hende pa kumpli ku tur e protokòlnan. I lamentablemente nos mester a tuma desishon tambe di stòp tur kantamentu den misa, pasobra e riesgo ora tin kantamentu, no solamente di e koro, no tantu di e koro, pero mas bien di esnan den e kongregashon, ta ku e dropletsnan por sali i bai hopi mas leu i kompartí ku otro i asina por tin un otro fuente di kontagio den un misa kual nos kier evitá. Tambe nos a tuma mester a tuma desishon pa protehé nos grandinan i nos por protehé e grandinan den nos kasnan di kuido I nos a stòp bishitanan einan, pero nos ta pidi tambe na tur siudadano por fabor kuida tur nos grandinan ku ta na kas òf den otro sirkunstansia pasobra nan ta esunnan mas vulnerabel. Pa loke ta deporte, nos mester a para deporte di kontakto i team sport ku ta wòrdu hasí paden. Esaki naturalmente nos ta tratando di yega na un areglo ku Ibisa riba un proposishon ku nan a hasi pa wak si padilanti despues di fin di siman ki por bin un kambio den esaki. Tambe mi kier a para ketu rato na samenscholingsverbod no ta permiti desde di djamars di e siman ki pa tin gruponan di hende riba kaya ni den espasionan publico. Esaki ta konta tambe pa lamá, pa beach i pa tur otro kaminda. E grupo por ta máksimo kuatro persona, no mas ku esei. Si polis mester topa ku gruponan mas grandi ku kuatro persona, polis ta hala e grupo for di otro a base di lei. E eksepshon ku ta konta pa esaki ta pa famianan. Pues si bo ta un famia di sinku ku ta biba bou dje mesun dak, klaru, bo por ta yora huntu, sea na lamá òf riba kaya. Pero si ta famia ku no ta biba bou dje mesun dak, e ora esaki no por tampoko. Ku esaki nos ta tumando algun medidanan. Bo por bisa ku ta bai basta leu, pero loke nos kier evitá ta ku nos mester bai tuma e medidanan mas drástiko di shelter in place, toke de keda òf lockdown. Nos a skohe pa awor e kinana no kibra nos ekonomia, pero purba wak te unda nos por bai kuné. Pero pa loke ta e brongebieden, e fuente kaminda ku esaki ta brota, òf tin riesgo haltu pa brota, nos por bai haya nos, nos a haya nos obligá di sera esakinan. Aruba pasa den esaki kaba. E kantidat di kasonan ku ta oumentando ta serio i ta grandi. Mi ta preokupá, mi ta desepshoná, pasobra mi a papia hopi. pero mi ta preocupa. Sin embargo, no ta motibo pa bay den panico. Nos a prepara pa e scenario aki, nos ta prepara pa e scenario aki y e ta bayendo conforme di tur nos protocol y nos reglanan. Loke nos falta ta bo cooperacion. Mi ta pidi bo pues, uno, no bay den panico y dos, atene bo na tur tur e reglanan. Laba man mas frecuente cu ta posibel cu awa, cu habon, hand sanitizer. Tene distancia di otro, no duna otro man, no brasa otro, no sunchi otro. Tene distancia di otro. Caminda cu bo no por tene distancia, bisti bo mondmask, pa asina bo por protege bo mes mas. No mishi cu bo wowo, bo nanishi, bo boca. Y si bo sinti sintoma, keda paden y yama bo dokter inmediatamente pa bo por haci un test. Mi ta conta cu bo cu hunto nos ta bay bringa e virus akinan. Di e forma aki nos ta clausura nos edicion di awe djaweps seis di augustus aña binti binti. Mañan, cu e sentencia, e decision di corte riba caso di Shahin Said Elhage lo tin desaroyonan sumamente interesante. Ami ta Angelica Paris, pa Team di Corsou, te mañan cu Dios su poder. Danki Angelica. Y di bia televidente nos ta pasa p'e noticianan di Sint Maarten. Na Sint Maarten tin mas caso di Covid diesnuebe. Corsou y Boneiru tin nan fronteranan cera pa Sint Maarten pa asina evita cu e virus por drenta e islanan. Nos ta pasa pa nos colega Herbert Martina di Sint Maarten cu ta elabora cu Prome Minister di Sint Maarten Silveria Jacobs riba e ultimo desaroyonan. St. Martin has confirmed six new cases of persons who have tested positive for the coronavirus COVID-19 as of August 4th. Of the active cases, the Collective Prevention Services CPS are busy monitoring 73 persons in home isolation. Minister of Public Health, Social Development and Labor Richard Panneflek has confirmed the island now has 76 active cases of persons who have contracted COVID-19. Two patients are currently hospitalized and one patient is isolated and being monitored. The total number of deaths due to COVID-19 remains at 16. The number of people recovered since the first case surfaced on St. Martin earlier this year remains at 64. 111 persons are now in quarantine based on contact tracing investigations that is carried out by CPS on persons who may have been in contact with any of these 76 active cases. In a continuing effort to control the spread of the virus, CPS has now tested 239 people at the Princess Juliana International Airport and 787 persons throughout the community. Even as the number continues to increase for positive cases, CPS will continue to actively execute its contact tracing measures. Minister Panneflek has called on all persons to continue to wear masks, practice social distancing, sanitize your hands as frequent as possible, and wash your hands with soap. Prime Minister of St. Martin, Silveria Jacobs, in her update on the border closure, stated that she was not able to meet with authorities from the front side since the closure. She explained that prior to the closure, there were free movement of residents and visitors. Finally, the last thing I'd like to address to the people of St. Martin is the border closure. On July 31st, the state of France took the decision after having a discussion with the prefect a couple of times during the week, which I did update the public of St. Martin. The prefect, together under advice of the state of France, took the decision to restrict movement of our citizens across the internal borders, as well as their own citizens. So the restriction is not only for entrance, but also for movement to the Dutch side from the French citizens or residents. This Council of Ministers, I have not had any further discussions with the prefect since the decision was taken. I have made some attempts, however, that has not borne fruit as yet. As we know, everyone is quite busy. However, I will continue to look forward to further discussions, as we, as St. Martin, in our previous discussions, did have very fruitful ones in terms of aligning our protocols. On the Dutch side of St. Martin, the Council of Ministers have continued to maintain that once we have similar protocols in place, that we would be able to maintain or get our cases under control. The pin, pointing of fingers does not actually make any sense because prior to August 1st or July 31st, there was free movement also via Guadeloupe, Martinique, St. Barts, and other countries where there are also cases of COVID 19. Um, and we do know, uh, despite what had been said, that several visitors via Canada and the US also traversed through St. Bart's. So, pinpointing where the cases may or may not have started at this point has proven to be very, very difficult for St. Martin. And while several clusters were identified, no one has been able to pinpoint the source. As such, the Council of Ministers, represented here in, this, in the meetings with the prefect by myself, continue to reiterate that we are willing to sit and discuss ways to avoid border closures. However, we cannot determine what the French state does in its territories. So we will continue to dialogue to ensure that it does not last as long as projected. They did mention in our conversations that no more than two to three weeks. However, we as Dutch St. Martin will also ramp up our uh, border checks in terms of uh, coming through our external borders for all passengers, especially those coming from these French territories, whereby they may have also transited through other areas that are um, high risk areas that they also go through the mandatory testing that we have as part of our protocols, whereby you must be PCR tested at least three days prior to entering the country, and then we will follow you. And we're actually looking to step that up. So while the Minister of VSI is not in the um, press briefing today, he did issue press statements yesterday and will be having another press conference later today after his meeting with Parliament to further update the general public on some of the changes that will be forthcoming um, whereby we, as the people of St. Martin, of course, are responsible for our own behavior. Um, we are not, as, as much as we are one island, we cannot mandate constitutionally what happens on French St. Martin. Televidente, por último nos ta bai pasa p'e prognóstiko di tempu. Ta predominantemente leve te parsialmente nublá i tantu awe komo mañan tin chèns chikí pa un awaseru, posiblemente ku mal tempu. E bientu oost ta moderá te basta fuerte kuater te sinku BFT. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado. E temperatura mínimo mas o ménos 28 grado, ku altura di ola riba laman aproksimadamente un punto sinku meter. Televidente, awor ki nos ta bolbe bai pasa pa un break komersial, i ora nos ta bèk, lo nos trese e notisianan na hulandes.